Moien alleguerten zesummen a wëllkomm bei engem neiem Review iwwert déi al klassesch Lego Setten. Haut kucke mer eis de 6380 un vum 1988 mat 274 Stécker. Fir hei hu mer mol endlech erëm e richtege Spidol bei Lego, no endlech 13 Joer wou déi tëschent 1975 an 1988 leien. De Set selwer fannen ech ganz gutt gelongen. Vun der Architektur hier, vum Design hier fannen ech fir déi Zäit tiptop. Mee fänke mer mol fir d'éischt mat de Figuren un. Immerhin konnt ee soen, mir haten an dësem Set 5 verschidde Figuren, wat net grad wéineg ass, zemools fir deemools. Et hätt een och kënnen nach vläicht eng sechst Figur dramaachen, mee dat soen ech iech firwat herno. Fänke mer bei deeër heiter éischter Figur un, de Chauffer vun der Ambulanz mat enger klenger Kap derbäi, han natierlech kee Print. Dann huele mer mol un, dass dat hei den Dokter oder den Infirmier ass, genau weess ech et net, passt awer gutt vum Drock hier natierlech. Dann hei sinn ech mer net sécher ob et eng Fra oder e Mann ass mat der Frisur, typesch Achtger bëssen. Gi mer mol dervun aus dass et eng Fra ass, eng Infirmière ass oder eng Doktesch. Dann eng Fra, Patientin oder einfach just nëmmen fir besichen ze kommen. An nach eng männlech Figur, och ganz einfach gehalen. Sou typesch achtzeger Joren. Dann komme mer bei d'Ambulanz, déi relativ einfach gehalen ass. Do kann een näischt dergéint soen, kann een hei baussen d'Klapp man, wou och Plaz ass fir eng Brëtsch. Hei och alles kan. Wat zwar flott ass, ass hei och puer Luute gemaach hunn. Dat anert bëssen. Hei e Print. Wonnerbar. Lego kann et jo, wann se wëllen. An da komme mer bei d'Spidol selwer, eisen Haaptsujet. Voilà, dat Ganzt ass erëm op enger grousser Plack opgebaut, wéi ech se gären hunn. Si gläicht deeër vum groussem Haus, wat ech viru kuerzem virgestallt hunn, just dass hei keng Pavée sinn, sondern wierklech eng normal Strooss ass. D'Schëld fir déi deemoleg Zäiten ass eigentlech relativ, schonns bal komplizéiert opgebaut, awer ganz schéin zweckméisseg, gefält mer gutt. An der Entrée hu mer e puer Luuten hei stoen, en obligatoreschen Beemchen, e puer Blummen. A wat flott ass, hunn natierlech och eppes op seng Bänk ugedeit, well d'Patiente wëlle jo an d'frësch Loft kommen. Hei d'Afaart. Et ass awer net virgesinn, dass en Helikopter hei lande kann, wéi bei ville Feierstatiounen, bei de Pompjeeën a bei de Polizisten. Hei wier zwar en Daach, mee hei wier awer keng wierklech, net wierklech Plaz fir en Helikopter ze landen, dat ass schued. Kleng Poubelle. Da kucke mer emol dat vun hannen un. Voilà. Et ass net ganz eidel, wéi sou oft, mee mat e puer Steng méi hätte se vläicht e bësse méi kënne realiséieren. Hei hu mer e ganz flotte Büro. Wat flott sinn, sinn natierlech déi Tasen hei. Am Transclear gefällt mer gutt. Hei wat och flott ass, do ganz raus, den Telefon dee bedrogt ass. An hei erëm do dru kommen, dat soll wahrscheinlech eng Kaffismaschinn sinn oder fir Waasser. An zwar ass dat ënnescht Stéck en normale Kapp och am Transclear. Dat ass eng flott Idee fannen ech. Op d'Säit. Hei uewen, dat soll wahrscheinlech eng en Zëmmer sinn, wat e bësse schued ass, well et ass relativ eidel. Et ass just e klenge Schaf hei, deen een oft kennt als Bréifkëscht. Do hätten se kënne mat e puer Stécker och nëmmen e Bett kënnen undeiten. Dat selwecht, wa mer elo e bëssen eruginn. Voilà. Mol e bëssen dru ginn. Hei och den Ënnersichungsraum. Dat hei uewen soll wahrscheinlech eng Lut sinn. Hunn se flott gemaach, kann ee beweegen. Eng Brëtsch. Do, ah, déi mécht vläicht méi Sënn, wa se aus der Ambulanz kommen, fir dass se direkt dohinner kënnen droen, ouni se ëmzetässelen, d'Patienten. Dann hei. Eng Sauerstofffläsch wéi een se aus dem Lego Space kennt. Eng kleng Taass an esou Monitor och wéi een se oft am Lego Space kennt. Un sech ass et ok fir déi Zäit. Haut hätt een natierlech vill méi Detailer, mee fir déi Zäit do fannen ech et gutt geroden eigentlech. Kann ech eigentlech net vill soen. Se hätten sech effektiv mat puer Stécker besser hikritt. Mee ech si schonns frou, dass mer iwwerhaapt e Spidol hunn. Kucke mer eis dat nach eng Kéier vun baussen un. An zwar. Wat mir gutt gefält ass, hei dat Schieft hei, dass se dat esou schif gebaut hunn. Dat war am Ufank ass dat net esou 100 Prozent stabil, mee wann d'Placken bis drop sinn, ass dat flott. Dat mécht aus deem Ganzen net esou einfach eng quadratesch, rechteckeg Këscht wéi dat aktuellt, wat zwar och ganz flott ass. Voilà, dat méi wier elo eigentlech net vun deem Set ze soen. Wéi gesot, et ass flott, dass Lego mol iwwerhaapt en en Spidol erausbruet huet fir déi Zäit. Et huet nämlech zimmlech laang gedauert, vun 88 bis 2006, dat ass eng eng Zäitchen. Et ass och dertëschent eng Kéier vu Lego Friends erauskomm, mee do kennen ech mech net aus, do halen ech mech léiwer raus. Ech soen iech Merci, dass der gekuckt hutt, a bis geschwënn.